Кыайыы бырааһынньыгын киэҥ эбээҕэ баппыт үс холкуос түмсэн комсомол, сироп уонна бэрээдэк күүһэ диэн холкуостар бааллара. Аас ыйдыыта буолбута, оонньуу бөҕөтө буолла быһаатааммын, оҕус миинэн салгынаппын мэликтээммин, илиибин бүлгүтүһэммин, хомурҕаммын тоһутаммын миэхэ буол кыайыы төрдүөн да сыла бэлиэ хаалларан турар бригада чорбойон оһо сылдьар. Инньэ ол күн бырааһынньык айа дьиҥнээх үөрүүтүн улаханнык баҕарбаппын даҕаны айыкка да кэлэннэр таҥастарын сабалартыылар. Уонна онно аламаат сиппиттэрэ, эт сиппиттэрэ, үөрүү-көтүү бөҕөтө буолла. Ылаата аны бэрэссэдээтэлинэн Савва Николай Васильевич үлэлээбитэ комсомолга Сирэпкэ Владыка Валентина Макаровна үлэлээбитэ. Ордук. Уонна кыайыы Видимо, тугу диэхпин инньэ оннук аһааттан бырааһынньыктаан турабын. Тэмин муннум. Кыайыы бу сэрии саҕана наһаа ыарахан этэ бары бара хааланнар кыра уолун иннин бара холкуос үлэтигэр умса түһэн үлэлэһэр этибит. Миигин кымаакаларданнар үлэ киһи оҥорбуттара. Аны интернет киһи оҥорбут ааспыт кылаас. Онон улахан бу билигин Украинабыт сирин тохтоон оҕолорбутугар сэрии тохтоото эппилитэ эйэлээх олоххо сылдьаллар үөрэ-көтө билигин телевизорга көрдөххө киһи үөрэ-көтө кыра баҕайы оҕолор ыллыы-туойа араастаан таҥнан сылдьалларын оҕо саасын санаан ааҕа наһаа үчүгэй курдук буолар этэ. Уонна тугу да буолла. Мин Савина Валентина Васильевна дьохсоҕоннорум дьоннорун, оҕолорбун, сиэннэрбин, бары аймахтарбын Улуу Кыайыы 80 сылынан истиҥ-иһирэх тылынан эҕэрдэлиибин! Ыраас халлааны, чаҕылхай күнү, эйэлээх олоҕу баҕарабын! Сэриигэ барбыт оҕолорбут кыайыы көтөллөнөн этэҥҥэ кэлэллэригэр баҕарабын. Аны хаһан да сэрии буолбатын, оҕолорбут, сиэннэрбит, кэнэҕэски ыччаттарбыт эйэлээх олоххо олордуннар. Онно сэрии сылын оҕото Валентина Васильевна Савина. Мин сэрии сылын оҕото оҕото буолабын. Онно 1944 сыл кулун тутар икки чыһылатыгар төрөөбүтүм. Ийэбит мин биэстээхпэр быраатым иккилээҕэр өлбүт. Онон аҕабытыгар иитиллибиппит, аҕабыты кытта олорбуппут. Онно ол, ол кэминээҕи сыллары Эппинэн-хааммынан билбитим. Мин олохпун сыаналыыбын, били оттон оҕолорбунан, сиэннэрбинэн дьоллонон этэҥҥэ олоробун. Мин аатым Жараева Анна Куприяновна диэн, 44 сыллаахха төрөөбүтүм, бэс иин үгэ Онтон Вороһилов холкуоска детсадка үлэлээбитим хас сыллаах туохха Вороһиловка үлэлээбитим онтон манна Победаҕа көһөн кэлэн баран эмиэ детсадка үлэлээбитим оһох оттооччунан. Э? Антон билигин Пенсияҕа олоробут. Ээ. Кыайыы 86 80 сылынан аха. Э? 80 сылынан 80 сылынан барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиибин уонна бары доруобай буолун. Үлэҕитигэр ситиһиини, үөрэххитигэр, үлэҕитигэр. Өлүү күнүнэн эҕэрдэлиибин бука бары дьоллоох буолуҥ, доруобай. Барыгыта кыайаах уһат тыллараҕыт диэтэ кытта тэҥэҕиттэлиибин. Бэт сэрии саҕана эй уох бэт 36 сыллаахха төрөөбүтүм. Аа сэрии саҕана 5 саастаах этим. Аҕам сэтинньиккэ сыллаахха сэриигэ барбыта. Өтө сэрии бүтүтэн намыһах баҕайытык самолеттар кэлэн аастахтарына бирини барылыы сытыаммыт аҕабыт аҕала түһэрэн биэрбэккин ээ диэбит үһүбүн. Ээ диэбит үһүбүн. Ийэбит ээ ийэбит үлэһит буолан ону үлэтин бүтэрэн баран бэйэтин үлэтин киирэн түүн үлэлиир этэ. Убайым Дьөгүөр куоба булчут этэ. Ону куобахтаан онон тыыннаах хаалбыппыт. Ээ өссө төгүл ээ өссө төгүл ээ өссө төгүл үтүө күнү махтал санаабыккытыгар. Күндүтүк саныыр аахтар дьонум-сэргэм дьохсоҕонум дьоһун дьонун кыайыы аҕуон сылынан Кыайыы күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин бука бары дьоллоох доруобай буолуҥ! Күндү нэһилиэгим олохтоохторо, эһигини бука барыгытын Улуу Кыайыы 80 сылынан итиитик истиннэ эҕэрдэлиибин. Мин былыргы сэрии оҕото буоламмын, сэрии буолуон баҕарбаппын. Биһи сэрии кэмигэр улахан дьону кытта тэбис-тэҥҥэ үлэлиир этибит, эттэҕэ сааспытыттан. Онно булан Ворошилов холкуоска олорон Павлов Иван диэн биригэдьиирдээх биригээдэҕэ үлэлээммин үлэлиир этим. Ону биһиэхэ да хараҥаттар киэһэ хараҥаҕа диэри оҕуһунан, атынан бэйэбит оҕустарабыт, мустарабыт. Онтон киэһэтин буоллаҕына дьоннор бары сыл эр дьон буоллахтара дии бултуу бараллар оччоҕо биһи аттарбытын иҥэн бэйэбит илдьэ дьиэлэригэр диэри тиэрдэн биэрэбит. Уонна наһаа үчүгэйдик үлэлиир буоламмыт биһи бириэмийэ хаста да тиксибиппит. Бириэмийэ чэй, табах биэрэллэр этэ кырдьаҕастарга. Ону ийэбин үөрдэбин үөрдүбүппүн наһаа өйдүүбүн. Онно наһаа үчүгэйдик улахан дьоннор үчүгэй баҕайытык сыһыннаан, үчүгэй баҕайытык көрөн-истэн үлэлэтэр этилэр эппэккэ. Инньэ махталбыт мин Павла Иван диэҥҥэ наһаа махтанабын. Онон сэрии оҕолоро биһи эрэйи-буруйу олох кыра ааспытыттан билэбит. Аччыктааһыны, хоргуйууну наһаа элбэхтик көрсүбүппүт. Мин ийэлээх, бырааттаах, убайдаах уонна эдьиийдээх этим. Аҕам эрдэ сэрии ровно саҕаланар сылыгар ыалдьан өлбүтэ. Инньэ кыайан сэриигэ барбатаҕа. Инньэ ийэм убайым мин дьааһылаҕа наар сылдьыбыппыт детсадка дьааһылаҕа. Онон эрии хаһан да хатыламматын, бэйэлээх халлаан мэлдьи баар буоллун. Күндүтүк саныыр Дьохсоҕонум олохтоохторун, ветераннарын Улуу Кыайыы 80 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин, баҕарабын эйэлээх ыраас халлааны, төрөөбүт дойдубут үүнэ-сайда, чэчирии турарыгар ситиһиини, кыайыыны. Мин 1941 сыллаахха атырдьах ыйын 26 күнүгэр төрөөбүтүм. Оҕо сааһым сэрии бара турар кэмигэр ааспыта. Онон сэрии кэннинээҕи эрэ кэми өйдүүбүн. Ол кэмҥэ Комсомол 20 сыла холкуоска оҕо аҕыйах этэ. Елисеева Аграфена Романовна, Бочонина Варвара Иннокентьевна уонна мин уолаттартан Посельскай Роберт Дмитриевич, Саввин Виктор Николаевич, Сидоров Семен Семенович. Бары тэҥ саастаах буолан бииргэ оонньуурбут, эйэлээх, ким да кими да атаҕастаабат этэ. Биири өйбөр махтана ахта саныыбын. Саастарын сиппит кыргыттар Үчүгээева, Уварова Антонина, Татаринова Даайа, Александр кэргэнэ, Татаринова, Хапчалова Прасковья биһигини оонньотор этилэр. Антонина миэхэ биир киэһэ икки ырыаны үөрэтэн баран билбиппэр сөхпүтүн өйдүүбүн. Ыллаа диэтэллэр эрэ, күөх нуоҕай мутукча, эниэ күөх отум үрдүнэн диэн ырыалары ыллаабытынан барар этим. Сасыһа оонньуурбутугар Даайа биирдэ миигин хоппоҕо саһыарбытын оҕолор булбаккалар, тулуйбакка тахсан кэлэн күллэрбитим. Туойунан иһит-хомуос оҥорбуттарынан оонньуур этибит. Кыайыы ыһыаҕын одоҥ-додоҥ өйдүүбүн. Ытык Күөлгэ дьоммунуун барбыппыт. Онно пааркаҕа мин көрдөхпүнэ тиит аайы үрдэл оҥорбуттар. Онно тараҕай оҕонньоттор олоҥхолуу олороллор. Ону дьонум Дарыбыан Давыдов буолуо диэбиттэрэ. Ону эргийэ сылдьан көрөн баран элбэтэн көрдөҕүм буолуо. Ити курдук оҕо сааһым ааспыта. Биһиги сэрии кэминээҕи оҕолор үөрэхпитигэр үлэ үлэҕэ эппиэтинэстээх буола иитиллибиппит. Ол курдук Халыева Татьяна Михайловна культура үлэһитэ буолар дьоҕура оҕо эрдэҕиттэн эбит. Сэттис-ахсыс кылаастарга үөрэнэ сырыттахпытына сироптан сатыы кэлэн кыһыҥҥы сааскы каникул кэмигэр репетициялаан Победа кулуубугар концерт туруорара. Араас көрдөөх сыаҥкалары айара. Көрөөччүлэр ытыстарын харыстаабакка таһыналлара. Саас үөрэх бүттэ да, кирпииччэ үлэтигэр салгыы улахан дьону кытта тэҥҥэ звеноҕа от үлэтигэр үлэлиирбит. Саамай сөҕөрүм улахан дьон биһиэхэ оҕолорго сымнаҕастык сыһыаннаһаллара, хайгыыллара, онон бары үөрэ-көтө үлэлиирбит. Сиэҥкэ Үчүгээйэп сороҕор биир күн нуучча буолан хаалар. Пансиоҥҥа үөрэммит буолан нууччалыы ыраастык саҥарар этэ. Сахалыы саҥардахпытына өйдөөбөтөҕө буолара, онон кыайарбытынан саҥара сатыырбыт. Биир сайын Маттуев Алексей Трифонович үлэлээбитэ уонна волейболу тэрийэн улаханныын-кыралыын бары оонньуурбут. Күһүн күс оҕолоон кус миинэ иһэрбит. Онон аныгылыы эттэххэ үлэ сынньалаҥ лааҕыра эбит. Звеноҕа маннык оҕолор үлэлээбиттэрэ: Бетюнова Дария Ильинична, Бетюнова Дария Михайловна, Тихонова Лидия Николаевна, Чохина Евдокия Порфирьевна, Будикина Кондратьева Анисия Прокопьевна, Савин Максим Иннокентьевич, Савин Роман Иннокентьевич уонна мин. Оскуоланы Ытык Күөлгэ 1949 60 сылларга үөрэнэн бүтэрбитим. Үс сыл Ытык Күөлгэ детсадка иитээччинэн үлэлээн баран Кемеровоҕа пединституту бүтэрэн дойдубар пенсияҕа тахсыахпар диэри исписээлинэспинэн детсад заведующайынан, оройуоннааҕы инспекторынан үлэлээбитим. Төрөөбүт-үөскээбит Дьохсоҕоммун заведующайдыы сырыттахпына 1972-75 сылларга сельсовет председателинэн быыбарданан үлэлээбитим. Үлэбин сыаналаан Таатта улууһун, Таатта, Дьохсоҕон нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо оҥорбуттара, За вклад социально-экономического развития Жаксагонского ночлега Почетный старейшина Республики Саха знактарынан наҕараадалаабыттара. Отличник народного просвещения РСФСР, почетный ветеран образования Республики Саха ааттары иҥэрбиттэрэ.